n'urugendo rwagizwe kuri wa gatandatu n'abagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD wo muri komine Makamba intara ya Burunga mu ntumbero yo kwerekana inguvu z'uwo mugambwe no gushimira umukuru w'igihugu cy'u Burundi ku migambi myiza y'iterambere yaranguwe muri iyo komine ijanye no kuronswa amabarabara umuyaga nkuba n'indi migambi itari mike. Bakaba kandi bariko bigina n'intsinzi baronse mu matora aherutse. Ubwo rugendo rurerure rwari rurongowe n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Burunga Sylvain Nzikoruriho ashigikiwe n'abatowe muri iyo ntara n'abandi. Bakaba bagana mu gisagara ca Makamba ku kibuga ca Komibo ahabereye ibirori nyezina. Ivyo birori bikaba vyatangujwe na defile ndende y'ugwaruka rw'imbonerakure, abakenyera rugamba, abagendesha amapikipiki n'amakinga n'abandi. Barakiriza neza ukuguru, barakiriza neza cyane. Bongera yandi bashi, bongera bashi, bongera bashi. Ivyo birori vyaranzwe kandi n'indirimbo z'imigwi y'intambo zihayagiza ivyiza vy'umugambwe CNDD-FDD bakengurukira n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi ku migambi myiza y'iterambere yaranguwe muri iyo komine yabo. Mu ijambo yashikirije umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Burunga Sylvain Nzikoruriho yarashimiye leta ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD na cane cane umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ku migambi iri kwirangurwa mu makomine yose agize intara ya Burunga na cane cane kuronsa umuyaga nkuba abene gihugu. Yasavye bagumyabanga kurikanura ntihagire abagizi ba nabi bohava bonona iyo migambi y'iterambere. Aho duca hose makomine nta kindi gikorwa kiriko kirakogwa ni kwiragizwa ry'umuyaga nkuba mu bene gihugu. Mukaba muzi ko umuyaga nkuba n'amazi ari bimwe mu vyankenerwa vyerekana yuko ahantu hateye imbere. None bagumyabanga kwiteka rero tuko turategwa na nyiricubahiro umukuru w'igihugu akaba n'umukuru w'inama n'inararibonye z'umugambwe CNDD-FDD. Nico gituma twagize tuti kuri ijambo ry'Imana rivuga ngo ubugiriwe neza no gukenguruka. Nico gituma rero uno munsi twakoranye kugira ngo tumukengurukire, nagomba nsabe tumukomera amashi menshi cyane tudugije hejuru ya mashi y'Iburunga ukengurukira umuvyeyi wacu n'icoro mukuru w'igihugu kwiteka duteye mu kuturusha umuyaga nkuba abereye. Muducungire ntihagire umuntu azotwononera, kuko uyu muyaga nkuba aya mapoto mubona izi nsinga ni igiciro kinini cyane gose. Subira nsabe rero dukomere amashi leta mvyeyi tabozi kwimigambi y'iterambere icyadukorera. Yamenyesheje kandi ko bakoranye kugira ngo bigine n'intsinzi baronse mu matora aherutse aho intara ya Burunga yaronse ikibanza ca kabiri mu majwi havuye intara ya Butanyerera. Yasoziriye atekerera impanuro abagumyabanga kudasamazwa n'amakuru acivutu acishwa ku mbuga ngurukana bumenyi, ariko bagume batekanye bari ku kivi bakora ibikorwa vy'iterambere.